Эфирге сахасыр информационной бери өтө күннен. Агая қақсандақ төрет омук бұлтур брабылыта олар инда. Бүгін дойдуға бұғатшы күне. Сахасырын тойгын өрін әйтшілері Элдархан қарыетігар мұғындылар. Момуына бұйығы районын екердігар, екі тағағас тейірмасына мұсандығар түсті. Бұйығы ачылар тұта местетігер тейділер, әмсіғалі әбіт кейі суық. Масыналары қостылылар. Бұ екі темір көлі құлын өлбітін елегеттен Белайғыраға аяннан іспеттер. Білген үші астаққа күңгі солынан 10 тоннаға дері яғыннақ транспорт сұрыда көңілленен тұраш. Дойду бұрбытылыстымата қоту Сибир оны ұғукелін ағияқ саннақ түрет омук бұлдың бұрабылатығар оларыты келдері барылын өйе өті. Олар егіл оғыран ағияқ саннақ түрет омук көңілілік бұлтур алтыр қақтанына. Көңіл лицензия надыта суық. Тұстау сұқын бұрап өттінен сүріне әңге бар итағағы суығын құрылғы оны бұлт бұрабын түрдің жол қайдағыңы анынар. Сұқын жайыта лоқтоқ ағаяқым ақсанақ омық бересті бітерлерігер оны бұғынастақ сірендерге тарғадыр. Оның тәңе олар ие ағая ақсанақ омық түрет сірігер олырыр, бастаяндай олырыр, атын омық жынын әмие тарыер. Екетінші сүрбөй сұлттан дойдуға паспоры электронный көрінге көрірі бұланылар. Бастануда сүйіз түйіншіл электронный документ берілдеға. Мандық паспоры граждандар баға түнен 14 састырттан ұлықтырын сөп. Саға паспорт бан картыдығыр марыныр пластик карта болуға. Республика школыларғар үйеретер сыппарай кететерелілер. Федералды проекка сақасыреттен 119 школы қыттар. Ол егер кейін қорыққа 4-5 школыға саңа сүйрен керер материалына техническай база анығы таңға тақсыр. Қаз бірде осқолаға электронный панель ұнна сүрбақ ұстыны ұлтбук үлдерілдер. Қолыбұр жұғысы көрі 35-ні өмердегі осқолатта 1 миллион ағы сүйсағы 10-тығыншы сол көбайттан тақса сұлмалағы анығы тәрелі қол болды. Оның оғылыр ұруа кәніне ғытта ханал кабинет қазір қынанлар. Библиотекаға кенегене ағалар, сыппарай кеті лоқтынан, ұшыдалар аңды ұйдудағы экономическа скола, классрум, онтын датын платформаларға керен оғылыр ұғыялар. Ұшталғы наға көмелі ақтыр оғыларға ме, өксілері кендер ұрақтары ұйтарға, заданиялар барты белімдер онына. А так мен бәйім ордық әбілен үлелерім Google Class ден, или Classroom ден аттыныр. Атына ден бұ мен бәйім ұңырыпын. Бәйім курспын бәйім ұңырыпын. Бұ Google Class инструментарын ағалбәқтір. Мәнна мен құлыбыра оларға электронный тетірәт ұңырыпын. Кенлер оның келендер бұ тетірәттірейін үлелерінің ұрия табаққа ол электронный тетірәті толыр олар. Саңа цифровой үйерақ кабинета ағарылы бұт халампа атынан ұтық көл басты күнемердеғ осқолының туғынан салғы келер материал көрі қайын. Цифровой үйерақ айгетін кабинетігар ердевілге әппетті роғы дұрубиетігар оқсуыны оңғырба түрбі ағыз ноутбук кәлбет. Кабинет үйлерге үйеренерге толыру бәлем. Үйерілі қағылы күттілақтарғыр оғылар бәлер оңғырбұт маска берер, онына иліні дезинфекциялығыр аппаратларын көрдірділер. Компьютерге программалымыта олейін кейіні көрер, иліне жұғаттаққа маска берер. Мұның дәрчік бұлана иліне көрдіғана антисептігінен ұғар. Сұфравой әйге лоқпұдығар кемейлі әқті керер кәмігер үйерақ тәрілділерігер маңық жағаны кәм ерді білі болла. Оғылар бұ қыра кабинеті еттен интернет көмөтінен балысқан сайды сетімдерін күтті ұқсы алты ұқтара тұрдыға. Қалабыра бұ физика ұруар барды тұқ компьютерінен оңыр өт виртуалыны туынан. Надлақ тұқта бұ барды тұққа бар виртуалыны тұқтарға. Бұдан күттілағы ұқтуыры қайтаны бағар тұқты болбат. Оны бұдан өйдіңір. Бұ кабинетка үйернәтшілер, оны ұшталар ұруқтарға керек тәқтір. Талбыт предметке керен рас платформаларға үйлелек тәқтір. Ол күрдің ұруқтар, оны ұруқы тағынан жарықтар, әбей үйрек тәғын, күржоқтар ұтылықтарын сөп, оны үйернәтшілер Маңық кабинет өсі байығаға, тұрғаға онына екіс нөмерді ғыты көл осқолатығар ахалынна. Енікетінді бұқайысқаға болғымта ұрылылан оғы әргетші сайдарғар әйгені тәрейі соруға тұрар. Парасковия Татарина, Степан Атастыров, Сағателі бейдіне тәтті.
Бүгін дойдуға бұғатшы күні. Балан Себастен Жоқусқа ғыр республикатағы бұғыр сұлысқа үлетін түбігін тағардылар. Тірәйінге кітігінші сүрбе бір сыл ұстықтық аспытын әттілер. Ойур, бағара, қалан, көрдүр, ирдир үлелер барыта бұғатшы көметі соқ аспатылар. Кеннер сыл ұстықта 346 кей олығын бұғабыттар. Онтон әйіл тұстақ сұлыспа саңа техниканы тұтылу. Бир улухан тугунан көмөнөн республика вот баалыга илдаткана сенсиңебиз Николаев Быгатчы жаңынан көмөтүнөн биэха он төрт арас бул маркалак быгыт техника берилер болду. Муну туук баары мероприятиети барата кытылдан закупочный билигин онун оттотугар биэгети техникалары алаарга жебиттен очогуну биэгеде бул жомутуга сергептен эленебитиге түргендик тиген бұғылаңы төбеспі дөңгі көміні оңырыл бұт үлкеті еден. Чурапчылы ұғыр үстіне хилекке саңат аз жилері үлі акелдерділер. Опсай ағуын 2 квартира қағайынанна. Күліс тұптары үйрілі ақтүгетінтен бұғатардан. Чурапчылуға қарбақ жеттен көхі программынан республикағары болбаққа ұғы күлін регионға тия бастын көдері үләғанын білдер. Программа 2-с этабығыр 2019 сылтын әмек үсті әғуле барам, саңа жылы көрсі, үс нәхілетке саңа таз дейелер үләға кеддилер. Окудо бу 2019 сылтан 2019 хубе бир жыл кадыр вовсая 12 вовсай элба квартиралар жыйып вот келди. Вовсая 290 аз квартира бу ол бетер 13 курдук квадратный метрине она ага сүз бионетте жан херге бетин улагын жагын тупсаран үшөй условия благоустройственные условия кийдилген. Бұл үйірілің күнгі түлігі хүйбі төт квартиралағы үсі тәстерде, бұл тоңын әлігін күнділ ұчастығар 2 тәстерді ағыз квартиралағы, оны Чурапчыға 5 квартиралағы 5 тәстерде арылан олық тоқтыр үйірілері мұңғырасуық. Құрық маңнатын туақ әте ферма, ферматтың үйірінден тұрар нәлігеті, тұра нәлік, оның біріген жа ұлатын-ұлатын 500 сүрбе кейлік, 100 сүрбе бір өрен әтчілік, ұлақан таз ұскола бар, таз детсат бар, оны бүгін жа бұл үйірбе 4 квартиялық таз декейді. Бұл ветхай программы бары наға шүгей ұлдар бары саңа ұтыпсағай үшгей ұңғыла, качествала ұңғыла жағы кербеттері наға шүгей. Бұл тұтатшыларға ұлыс бұд бағылығар, нәлек бұд бағылығар, оны тұтатшыларға сүнкен мақтал бұдым болуқ тақтыр аттырыттан наға жүгей жені тұппыттарынан етейістің әғірдебден тердебет. Бұл құрдық дойдүр дүнен үлелер қарбар жеттен көхі программанан өссі де келер өттігер үгіз үлі күйтерден ұлы салты төбелетер. Анныс Менова, Орга Ноева, Эблат Макаров, Сағатил Веденете, Чурапчы. Салғынна мұлығығар бағары ұтары тұруласпыт баястыры чест әтілер. Уот ұлыс қаздың әйлейделі ақпуынығар керен жонылығыр құтталы өескеппіде. Үтчаттан сағалан ағам састақтырғы тие түмсен ұлыған ұты құтта оқсыз бұттыра. Жақталар мобилінай бригадетерінен баястырға асастан түйіндері күністерілілен түйі күз бол бұттыра. Олық ұстығыттан чағай баққа, сананы ұқты баққа, қытанақ, тұрғытуына аспын жын сыналан тұран бұл үйрілі ақтүгенге честі әділер. Әбелі сақырана жәнжігінен именно специализированный тілікті болды. Именно бұл бағардарға үлезер тілікті. Әне ғанан ұты, конечно, основной профессиональный күйіскемі болар ұтын ол бұл байыстар бұл болалар. Бұл санитар бұл, парашютистар бұл. Әйге бейгенлік әбет кең тұтту бұд. Етенде көті өтілінен Элдархан Айсы Николаев Республика тұйығын өрнәйтшілерін ағырдыләді. Саңа жылағы өрілік түгілге жұқызғайға циркі жетігер өрігөй көтілілі болды. Бастыңдары ағырдылер честертір әйінтен Екатерина Мосова. Жыл жаллоқ туанатын түстүр үйірілік түйілгеға 200-тен тақса үйірінәтші циркі кең уарайығыр үрікөт өлден мұхыннан. Кеннер чулуттан чулулар, бастыңтан бастыңдар, саға сірін күнне ақ кескелері. Балыр наукаға сетейіліктік қардылабыттар, олимпиада күйіліктіра, спорт чемпионыра, осколы уапсай олығын көхті өқтік көлетчілер. Олимпиада балғы көхті өқтік күттабын, антыка балғы күттабын, алас, мәнік тірәхін әлгі активный, мәнік күттіні ұвани хәбет.
конференция, кайбутам Санкт-Петербург городагар дебют в науке номинация там бутам. Математика на русский язык олимпиада тагар басты вместе лен бутам всероссийский гам. Барыгытын саңа жолынан эгер деле тегим болуктун. Республика Илдархана бастығы өрнәчілері әғарден ертері әйіне үтуе үгес, бізірігі сәтті үйіс оғы ұңырылығыда мантан 500-тен тақсата, саға жылағы тәрі әйіне күйақ экраннан бұға эфирге көрді. Олар әрі Ирақ, Чугас дебекке, күлімнес ұғытынан чағылыер бірағынник үйіріуте қаз бірді оғы өйгер қатанна. Холобыр болар, инеки көйінгі сылджар оғылыру Илдархан Айсен Николаев Саргылақ саңа жылынан әрделеті. Республика үлеті барыта кенчәрі итчаққа туғыланар. Кеннеке үсілгі сәттуон осқола ұхуян сандарды. Өктемгі бүкіннерге науқа алын академиятын саңа корпуға арлылығы. Ходғыз ұлыс жылы әргетчі үлелер оғы кейіне тұтылы тұрар, үйнер көліне парката жәндейеғі. Оғылар оны шүталар кәмеларынан тоғыз аскола ұғығылын ұғырығын сүйірбе бастың кәдігір кейді. Мы стали сейчас одними из лидерами Дальнего Востока нашей страны по качеству образования. И я уверен, что следующие 100 лет будут годами, когда Якутия еще более стремительно будет развиваться. И, конечно же, это развитие всегда будет подкрепляться прекрасным, замечательным образованием. Я поздравляю всех ребят, которые собрались в этом зале, которые стоят здесь на арене цирка. Это те из вас, кто своим уже трудом сегодня прославляет свои школы, свои семьи, свои районы, свои города. Вы уже завтрашний день нашей республики. И я уверен, что вы и дальше будете внести вперед нашу Якутию от победы к победе. Саңа жылнағы тәрәйін біляғы туғаға кейді суақ болбад. Бастың өрнәчілерге сүйбе бести тұғыншылақ стипендия ананнам. Оны тәне ордық үрдік чепчалы көғар бұд оныға 90 ұтыстығынан доғуалатан честенне. Васильев Никита, ученик 11 класса Якутской кадетской школы-интернат, призер Всероссийской НПК науки юношей питают, город Вологда. Үйнер сылғы оғылар өсі үрдіктен үрдікке жылуғар барға бағылақтар. Ол үтве саналыра Сидбир сұлыс болан кең артыққа ұғуя тұруқтын. Екатерина Моссова, Чекускай. Сонымыт етіннек әтенге болын көрсе қадері.